Allan i Roberts. Mitchell sy'n ti mewn. Spender, Owen a bas fe gan Spender. Gyfle cynnar i Ruston mewn amgylch Paul Harrison. Ac efo 90 geiliad chyddi Cryston. Dim cyfle gwella honna heno. Fyny tuag at y Madi sy'n gwarchod y bêl. Neud y dda dan bwysa gan Tom Holland. Mae'n disgyn i Ruston, sy'n cael ei Ruston! Ac yma'r reildro, Nick Ruston yn cael cyfle. Mae'n twall y glaw a'r gwynt yn chwifio i mewn i'r pwynt sylwebu heno. O'n flair gan Mills Evans. Y cyfle wan i'r Seintiau Newydd. Brobl! Yn rhoi'r pencampwyr ar y blaen. Chwarter awr o'r gêm di chwarae. Camgymeriad erchyll gan Kieran Mills Evans. A Ryan Brobl. Ysgorio 10 gol o'r tymor. I ail yn ebyn y Dre Newydd. Redmond. Toriad draws. Ond bas yn ei flair. Fletcher. Colli allan i Tom Holland. Gyfle i Tom Holland. Arbediad o didog. Gan Perry y golwr. Unwaith eto. Y Dre Newydd yn euog o golli'r meddiant. A rhoi cyfle i'r Seintiau Newydd. Da ni yn yr amser sy'n cael ei ganiatáu ar ddiwedd ar hanner cyntaf. Hudson di symud i fyny o'r cefn a Bodnam sy'n ar y postyn pella. Tuag at Bodnam mae'n dod sy'n Bodnam yn roed y bêl i gefn yr hwyd. Wel o ti cefn i Callum Roberts. A gol gynta yn uwch ynghyr Cymru i'r amddiffynwr ar fynthig o Gaerdydd. Allan i Chislovic gan Brobl yn parhau ar ediad ac yn derbyn i nôl gan Chislovic ar draws tuag at Mullen ar y postyn pella a Jamie Mullen yn claddu'r bêl na heibio i Jack Perry a Jamie Mullen ysgorio 8 gol o'r tymor i drydedd yn ebyn y Dre Newydd. Y Seintiau Newydd tair, y Dre Newydd dim. Mitchell a Hudson yn ei chanol i. Ac Hudson yn mynd heibio i Fletcher. Ac yn cadw'r meddiant i Brobl rwan sy'n brasgamu tuag at y Cwrt Cosby. Rhyddhau Jamie Millen sy'n chwilio i ail o golwr allan. Spender a draws i Byrne. Gwaith ar wrol gan Craig Williams oddi ar y llinell. Byrne yn meddwl bod wedi sgorio. Weledigaeth gan Spender i weld Curtis Byrne ar y Cwrt 6. Dwi'n meddwl pob am ddiffynwr da. Oedd Craig Williams ddim rhoi tonna i fyny. Brobl allan i Redmond. Yna ddau ar y postyn pella. Mullen. Dyn a beniad gan Roberts bron. Iddo sgorio drwyd i hun ar golwr yn effro. Ar flaenau draed. Arbediad wych gan y golwr ifanc Jack Perry. Mitchell. Cambrio'r bêl ac yn syth i Spender sy'n chwilio am rediad Draper. Dio ddim yn cam sefyll. Draper yma bedwaredd. Hawdd i'r Seintiau Newydd fel cyllath trwy fenyn. Neb ar gyfil. Greg Draper. Yn chwilio draws i weld os oedd yn cam sefyll. Todd o ddim. Bedwaredd o'r noson i'r Seintiau Newydd. O, gwaith da gan Brobl yn troi Mills Evans. Tuag at Draper! O, symudiad godidog gan y Seintiau Newydd. A Brobl yn troi Mills Evans yn llawer ei hawdd ar y Mil y Cwrt Cosby. Ac y bas yn berffaith. Seintiau Newydd 5, y Dre Newydd dim. Although we like scoring goals, we must make sure that at the other end, we're not conceding. I think we conceded 32 last season. We've got 9 games to go and we've only conceded 12. So from a season that everyone probably wrote us off a few months ago, the stats show we've scored the most goals and we've conceded the least, and we're still in there, and we're 9 games to go. We're fighting on all fronts. Look, I think for us, we're just looking at the next game now. So we've got Carnarvon at home next week, and
you know, the dressing room's a disappointed place because, you know, we feel we haven't, with the ball, with our quality, we've let ourselves down in terms of, you know, when we've had the ball, we've had opportunities. So it's an area we need to improve on. And, you know, we'll be tested next week against Carnarvon. It'll be a difficult game for us, but, you know, it'll be a difficult game for them as well, coming to us. So, you know, it's one that we're looking forward to now. We can't wait to get out and put it right next Saturday.